Mwadzuka bwanji amalala anzanga kwina kulikonse kumene muli. Griff Chinyama. Ya. Chayamba ndithokoze amalawi nonse amene mumandisatira. Andi ndikakhala chete mumabwera kundifunsa kuti Griff Chinyama chachitika ndi chani. Sindimazitenga kukhala wopambana mukamabwera kumazandifunsa kuti chachitika ndi chani mwakhala nthawi osalankhula. Kwa ine nimaonamo chikondi ndi kuwerengeredwa kuti inenso ndine munthu mmodzi amene mumaona inuyo kuti ayi amalankhula zokhuzana ndi za dziko. Ambuye azikusogolerani. Ndi mmene mabando avutira pa Malawi mitengo, koma kumakhala ni nthawi yomatisatira si chinthu cha mtengo wapafupi. Muzimve kunati Griff Chinyama amakunyadirani kwambiri. Komanso tithokoze ma platform osiyanasiyana amene ndithu timakhala tikupitapo kumatiyikira zinthu zathu zomwe timatulusa mawu athu kuti amveke pena paliponse. Ina Malawian Camera, YouTube channel, Dreams Media, ambiri amakhala kuponya zimenezi kufuna ndithu mawu amveke ku dziko la Malawi. Musakutayitsa nthawi. Ena mwa iwo amene mwabwera kumandifunsa Griff Chinyama mulipo munasiya nkhani kuti HRDC ifuna ipangise ma demonstration ikatseke msewu wa Chiweta ukakamiza kuti boma likonze msewu umenewu. Inu ya Griff Chinyama mukulipo bwanji? Okay, nkhani imene ndayimva koma ndikuyang'ana m'magawo osiyanasiyana ngati ine Griff Chinyama ndikayizukuta. One, ndikuona HRDC kungofuna kuti dzina lona HRDC anthu alikambirane pa social media kapena ma radio station auluse kunena kuti akuti ali ndi mademo, koma kuthekerako kuti HRDC ingapangise mademo ineyo sindikuonapo. Chifukwa chani? Palibe zifukwa zokhazikika zomwe HRDC ingakapangire mademo panopa, andi amalawi ndikusatira kukapanga ma demonstration. Anthu akumpoto si anthu opusa, komanso kuli anthu ophunzira kwambiri. Zomwe zinachitika past 5 years akuziziwa. Mtsogoleri wa HRDC nthawi imeneyoyo past 5 years amene ali a Timothy Ntambo anapasidwa unduna ngati mbali imodzi yonena kuti akonze zinthu zomwe iwo ankazidandaula, monganso anali mtsogoleri wa HRDC komanso ochokera dera la kumpoto. China nsewu umene sunawonongeke lero, nthawi yomwe ankaponda left and right a Timothy Ntambo, nsewu umenewu unali utangoyamba kuwonongeka. Moti a Timothy Ntambo amadziwa kuti nsewu umenewu ndiwoyenera kutani kodi kukonzedwa ndithu. Analowa mboma 5 years yatha nsewu umenewu osakonzedwa. Sanapange ma demonstration ena aliwonse a HRDC. Zotsatira zake chipani cha MCP chinagawa HRDC
mwina likamati HRDC kumatchula kuti ndi bungwe poti linalembesedwa choncho, koma kwa ine ngati Christian Nyama ndimaona kuti ndi chipani, ni nthambi ya MCP. Andi kusogoloko ndimadziwa kunena kuti HRDC izakalembesa chani kuti chipani, andi chipani icho chizakhala mu mgwirizano ndi Malawi Congress Party. Chifukwa Malawi Congress Party ikuziwa kuti palibe chipani china, palibe mtsogoleri wina wa chipani amene angabwere angasalangisidwe kuti tikhale pa mgwirizano ndi MCP potengera ndi mbiri ya MCP. Ni omwewa HRDC amene angazayambise chipani, andi chipani icho chizakhala pa mgwirizano ndi ndani kuti ndi Malawi Congress Party, chifukwa chinthucho ndi chinthu chimodzi. First and forward, naza anthu akumpoto si anthu opusa. Mulamuliro wa Lazarus Chakwera, a Jacob Hara anali Minister of Transport and Public Works. So many wakuzoa kuti ndojokera kuti ndo kumpoto komweko. Ahara aso ndi akuti kokoti kumpoto komweko. Suna konzedwe azikhale ng'oma. A speaker amene anali ochokera kuti kokoti kumpoto komweko. Achakwera ino ake ni nkamwini wa kumene kuko. Suna tani kuti suna konzedwe. Ndiye lero tikunena panotu ndi 9 months. 9 months akuti HRDC ikupita pansewu kukakamiza boma kuti likonze nsewu. Ndikumabwera kunena kuti ayi tikatseka nsewu umenewu. Nchifukwa tikunena kuti awawa akungoyeserera, sangatseke nsewu, sangapange ma demonstration. Even aino ake wa HRDC akudziwa kunena kuti palibe Malawi amene angawamvere, Malawi kuti mutu wake umaganiza. Adikirire mwina ana amene akubadwa pano ifo sangathe kudziwa zomwe zinachitika 5 years ya Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP. Mwina amene wazanamiza osati pano. Mawu anga lero kwambiri apite kuboma lomwe likulamula pano la DPP. Tikuziwa ali ma demonstration ali malamulo, komanso ndi ufulu wa anthu. Koma taonikira ni ufulu wa anthu enawa omwe akufuna kugwisa ntchito ndi ufulu wopusa kwambiri. Andi kaya kwa DC, ma DC anziko muno amene ndithu anga makakhale kumanena kuti kupereka go ahead kapena kalemba kalata HRDC kulemberako kalata ndi kumavulika ndi kuwayankha. Ni mbali imodzi yonso wazochita. Chifukwa HRDC ndikagulu kachani kuti kauchigawenga, nthambi imodzi ya Malawi Congress Party. And HRDC itazapasidwa chilolezo mdziko muno kunena kuti ipite ikaende pansewu. Kumaona apolisi adziko linolo kumapita kunsewu kuchako kuti kumakathandizira kupereka security for ati HRDC ikupanga ma demonstration. Tufuna tikuuzeni mdziko muno mwe zinthu zizasongonekera. Ndoti wina aliyense pano pazamba pangopanga no mademo. Chifukwa sizoona kuti HRDC lero izikatchula nkhani yachani kuti ya mademo. Nzosamveseseka. HRDC kuzapasidwa chilolezo cha mademo mdziko munomo. Kaya kunena kuti timandani mademo sapempha. Andi sumadikiraso chilolezo koma umangotha kungopita chifukwa wakwiya.
HRDC ipite ikapange ma demonstration nde ikaone kuseuko apolisi amene wawa azakhala ni ntchito yoteteza anthu a HRDC akupangidwa chipongwe, akumenyedwa, kupsya mtima, nzika zitapsya mtima pofuna kulizindikirisa bungweli kuti ndilopusa kwambiri. And HRDC ikazaponda panseyo kunena kuti kupanga ma demonstration dziko lino lizayaka moto. Chifukwa Malawi amene anadya chitedze uja, Amalawi amene amasendedwa munsewu ndi zikwanjacha, sangaonerere kuti bungwe limeneli likupita pansewu lero 9 months kuti azikasongoneza anthu. Awa HRDC wa asowa zochita. Timaudito lomwe anapasidwa ndi Lazarus Chakwera mu ulamuliro wawo. Maembasi muja anatuluka-tulukapo anabwerako ali pa ulova nchifukwa akungolubwa-lubwa, koma akulubwa-lubwa zinthu zoti sizingatani kuti sizingatheke. Andi olo ine ndifuna ndikuze ndithu paka na boma litha wakandisungaso. Litha wakandizunga. Chifukwa nditha kupita komweko. Nkukangoonesa luso langa pa mmodzi wa mkulu wachani kodi wa HRDC. Chifukwa yoti kwazindikirisa kuti iwo ndi anthu otani kodi opusa. Milandu izikhala pambuyo. Ndikupusa kwambiri. Basi ngumabwera pano mara ma demonstration ali malamulo. Tikuziwa ali ma demonstration ali malamulo. Tikuziwa ali ndi ufulu wa munthu. Koma mwene ufulu umene ndesi tingaupereke kwa zigawenga. Ufulu umene ndesi tingaupereke Malawi muno kwa zigawenga. Anthu okuti tikwaziwa ali ndi zigawenga ndiye zikanena kuti ati apasa ufulu chifukwa zili malamulo sizingatheke. Ndiye uchigawenga umene tiuvale ndife sopano kuthana ndi HRDC. Komanso ndikungonda kutha mawu chifukwa HRDC ngakhale yokha kuli yoko ikuziwa kunena kuti singapangise ma demonstration nisho mdziko muno sizingatheke. Ife ngati tikanakawo panga ma demonstration panopa akumpoto ngati afuna panga ma demonstration panopa akanapita pa nyumba pandani kuti pa Timothy Ntambo kukagona kuti iweyo unatipusisa 5 years ndikukamumatcha Timothy Ntambo amene ankasogolera HRDC. Not HRDC ukapangaso ma demonstration. Ndi chimodzi mbava kumatcha ino aja nyumba kunena kuti ayika ma security. Chilezo chawo achikhwimisa. Ndiye inuyo mbava nkumaka matcha. Nzomwe panga HRDC panopa. Tufanse wajiwera panopa. Ma contractor kubida panopa chito. Kusoza kuti ili yaikidwa poyera. Kulanitse uli mu process kuti ukonzedwe. Ndifukwa yake even mafumu akumpoto aneneratu kunati HRDC isapange zilizo kuti isapange zimenezo. Chifukwa ikuziwa kuipa kwa HRDC. Mafumu akuziwa kuti HRDC ndiye gwelo la zinthu zonsezi. Kufikira kuti seoja ufike pokumbika peno kumbikira muchi ndi HRDC. Chifukwa ndi yomwe inaendeza anthu kuti ntchito yawo inali kungoba ndalama mboma osapanga chinthu china chonse kuononga zinthu 5 years. Lero ndi azikabwera iwo kuti zikonzedwe 9 months. Nzotheka zimenezo. Kungoyerekeza awawo kupita kumakaona olo wa polisi wa dziko lino akuyenda kumanatata kungoteteza katundu koma kulola kuti HRDC ipange zofuna zawo. Aife tikagenda tikapangana chipongwe
kukabuka chinkhondo chokuti sichinatani kuti sinaoneke singalole kumakayiperekeza HRDC kuti pana ikapereke kalata yebo izafuna kuti zapereke kalata ikapenge zofuna zawo kumana ta zinthu zikachitike apolisi azikangopanga azipita amene achota akafune kuti HRDC ipange zinthu mwabata sizingatheke zimene ife tikapitapo tikaonesesa kuti pakana amene wa mutu mwawo muchapike HRDC ngakhale ndikuziwa kuti sangapiteko chifukwa zinazo ndiye ndikuziwa kuti ni mchezero chabe angofuna basi kuti kadzinaka kazitchulidwabe kuti HRDC olopera tangotusa na mwachora HRDC zomwe amafuna akufuna iwo ndi zimene zonse zoti mwamva ade kuti ifeyo ino tasiyane zisiru zisingapange chinthu china chilichonse tasiyane zipite kunsewu